Qaib dib quav zoo na. Quav zoo tiag tiag kwv tij na. Hnub no ces kuv tuaj nrog txiv ntxawm noj tshoob na, ces tuaj tsom yog tus lau qaib dib txuas ob no rau peb saib na. No txuas ob na, no quav zoo tag. Kuv tsis tau pum xwb ne cov kwv tij, xaus zoo tiag tiag. Thaij kiag siab siab li no rau peb saib na. Quav nthav nthav li no ntag na, me nyuam ntsuag laus xwb kaum tawv pib ntse, ntse ntse lawm ntag na. Qhov qaib plaub hlis peb hlis tsaib no na. Hnub no tshoob coob li no na. Quav nthav nthav ntawm no ntag na cov kwv tij na. Leej twg nyiam ces nug tau na. Tham saib tus txiv ntxawm kuv muag na, yog nej nyiam no ces ho koj like koj share ho pab txhawb nqa kuv thiab ho hu tuaj rau kuv hauv kuv lub Face ces kuv mam li tso tus duab, tus npawb xov tooj rau nej thiab. Tuaj rau kuv, hu rau kuv, kuv mam tham tus txiv ntxawm saib nej puas muag na. Tus no txuas ob na kwv tij na. Tiam sis nyob no thaiv hnub lawv noj tshoob lawv muab qhov nram thaiv ces muaj ntsis tsaus ntuj pom tsis meej ces thaij no nej saib na, yog nyiam tiag tiag no hu ces kuv mam li rov los mus thaij rau nej saib dua na. Ua kiag na, ua kiag saib. Ua kiag li qhov nej pom no ntag na cov kwv tij na. Tej tus no coj mus dib ntag ces yeej yuav tsum tua xwb na. No txuas ob, tiam sis tus pob plaub ntau zog ces nws qaib plaub ntau zog lawm na. Cov plaub twg yeej tsawg kawg tab tom qaib tsis qhwv plaub lawm, qaib muaj ntsis ntxhov plaub lawm na. Tag ntawd los hnub no muaj ntsis no thiab ces muaj ntsis ntxhov plaub na. Ua kiag li qhov nej pom no. Lawv noj mov no tshoob coob kawg li ces nws yeej tsis ntshai, nws yeej qua nws li no thiab na.